بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب عش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب كفاك أن تخرج من دنيا. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد تقل يتدى الله يجلد النبي صلى الله عليه وآله وسلم وسيو هورم وسيو كل الله إن يغو جمرا سبحانه وتعالى ورك من نند نفتراد إن شاء الله تعالى هند درس من أخلاق جكوجي موج إن شاء الله تعالى من يتت حديث من غندا بدو فايد حديث أبي هريرة يوي يتنا صلى الله عليه وآله وسلم نلا صلى الله عليه وسلم وي ليس الشديد بالسرعة إنما الشديد من يملك نفسه عند الغضب متفق عليه. أبي هريرة وي نلا صلى الله عليه وسلم وي ليس الشديد بالسرعة وي دنج دولة hollude an dañi doole wonane bisur'a e mbiro woni kala mo cippirɗa tan jandina ɗum kala mo cippirɗa tan jandina ɗum ala wona ɗum ɗon woni doole kaari de ko joom doole kala mo sippiri tan o yandinto ɗum nela sallah sallam wi ɗum wona doole o wi noon innama shadidu doole dañɗo doole kay woni jambaro woni man yamliku nafsahu mo ganduɗa on wawi jaggude fittanu mum on wawi jaggude ɓernde makko inda al ghadabi so tikkere ari makko o tikki o wawa jaggude hoore makko ayi saabu sahaji jiya neɗɗo mo ganduɗa so tikki tan wara so tikki ƴetto ay so tikki tan waɗa hunde mo ganduɗa so pari o nimsat nabi sallah sallam wi on ala doole ayi nden dañɗo doole woni mo ganduɗa so neɗɗo waɗimo ko muusi tan tan o jaggo hoore mum o yaafo ayi nabi sallah sallam wi o woni dañɗo doole nden neɗɗo no foti wawta jaggude ɓernde mum so tikki wiya a'udhu billahi min alcheytani irrajim comme nabi sallah sallam no jangguir ɗum neɗɗo so tikki yo wi a'udhu billahi min alcheytani irrajim walla so tikki yo salligo ayi eɗen gueɗe nde ñaago jomiraɗo subhanahu wa taala yo allahu dannu men cheyɗane saabu cheyɗane addat ɗeɗo gueɗe foof jiya neɗɗo tikka wara neɗɗo ayi so pari nimsa ɗum fof ko cheyɗane yo allahu dannu men e musibaji cheyɗane yo allahu subhanahu wa taala waddu men eɓe ganduɗa nela sallah sallam wi ɓe koɓe dañɓe doole hada wa sallallahu alayhi sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.